Ka laisim khakna khatah ka simkha hoih ka sak mahmah thu khat hong hawmsawn nuam ing. Inn i lamtak cianginah sik tukilh, sik tawnte kizanga, tua i sik tukilh zat, i sik tawn zatte pen a kisam zah valinah hong dawkkhiat, hong letkhiat tak cianginah tua a val teng pen siksek tawh kikawisakinah, kisat depinah, kilehsatinah tua a val teng kisat pek hi. Tua mah banginah i nuntakna sungah midangte sanginah, i lawm i gualte sanginah themkhat i lawhcin zawk, i gualzawh zawk, i madawk zawk, dinmun i san zawk, themkhat i nuntakna hong kisangkhai zawk nak leh gensiatna, langpanna, dona, muhdahna le ki-elnate pen a om lua hi cih phawka tuate i thuaksiam ding thupi mahmah hi. Inn i lamtak cianginah sik tukilh dawkte, sik tawnvalte pen a kilehsat kawi mah banginah i nuntakna sungah zong mite sangin themkhat i khantoh zawk le mite sanginah themkhat i nuntakna hong kitawisan zawk, mite sanginah i pil zawk tak cianginah mite i muhdahna, mite i langpanna, mite i satna, mite i gensiatnate pen a om den hi cih phawka tuate hanga i nungkit het loh ding, i thanem het loh ding, i thuak kekai ding thupi mahmah hi.